Maracaibo, el lago de la libertad, ecos de angustia y esperanza de dos naciones y un solo pueblo. José Prudencio Padilla, del humilde origen a la gloria naval. Esta imagen evoca la figura trascendental de José Prudencio Padilla, un hombre cuyo origen humilde y cuya raza no fueron impedimento para forjar una leyenda en la historia de la independencia de Colombia y Venezuela. Nacido en las costas del Caribe, José Prudencio Padilla ascendió desde las filas de grumete hasta convertirse en almirante, un testimonio de su inteligencia, valentía y liderazgo innato. Su vestimenta sencilla, lejos de los ostentosos uniformes de la nobleza, refleja la realidad de un ejército patriota con recursos limitados, pero inmensamente rico en coraje y determinación. En su rostro se dibuja la firmeza de un estratega naval, curtido por las duras pruebas de la lucha por la libertad. Su mirada, dirigida hacia el horizonte, parece anticipar las victorias que sellarían la independencia de la Gran Colombia. Padilla personificó la audacia y el ingenio de los marginados, demostrando que la grandeza no se hereda, sino que se conquista con esfuerzo y convicción. Su liderazgo fue crucial en la batalla del lago de Maracaibo en 1823, un enfrentamiento naval decisivo donde su astucia táctica y el valor de sus hombres, muchos de ellos también afrodescendientes y de origen humilde, doblegaron al poderío español, marcando el fin de su dominio en la región. Esta imagen no solo retrata a un héroe naval, sino que también nos recuerda la diversidad y la fuerza del pueblo que luchó por la independencia. José Prudencio Padilla, el grumete que se convirtió en almirante, sigue siendo un símbolo de la capacidad de superar la adversidad y de la contribución fundamental de todos los sectores de la sociedad en la construcción de una nación libre y soberana. Su legado perdura como un faro de inspiración para las generaciones presentes y futuras. El año era 1823. La victoria gloriosa de Carabobo resonaba aún en los corazones patriotas, un canto de libertad recién entonado. Pero una sombra persistía, una espina clavada en el costado de la naciente Gran Colombia, el dominio español sobre el lago de Maracaibo. La ciudad, con sus casas de colores reflejándose en las aguas tranquilas, era la última fortaleza española, un bastión que desafiaba el sueño de una nación unida y libre. La angustia se cernía sobre los líderes revolucionarios, sabiendo que, sin la caída de Maracaibo, la independencia sería una promesa incompleta, un fuego a medio apagar. En las polvorientas calles de los pueblos costeros, la gente susurraba con incertidumbre. ¿Podrían los patriotas, con sus fuerzas mermadas, arrebatar este último reducto al poderoso imperio español? La expectativa era un hilo tenso, vibrando entre el miedo a la derrota y la ferviente esperanza de una libertad definitiva. En medio de esta atmósfera cargada, un hombre emergió como un faro de esperanza, José Prudencio Padilla. Nació en Riohacha, en la actual Guajira, Colombia, el 19 de marzo de 1784. Riohacha, en esa época, era una importante ciudad portuaria del virreinato del Nuevo Reino de Granada, lo que facilitó que Padilla se familiarizara desde joven con la vida marítima, iniciando su carrera como marino en las embarcaciones comerciales y militares de la región. Su historia era la encarnación misma de la lucha por la emancipación. Desde los humildes inicios como grumete, surcando las aguas bajo el látigo del opresor, había ascendido por su astucia y valentía hasta convertirse en almirante. Su piel oscura, marcada por el sol y viento marino, era un testimonio de su arduo camino. Sus hombres lo miraban con fe ciega, sabiendo que en sus manos se depositaba el destino de la región. Sus navíos, modestos en número, pero tripulados por corazones indomables, eran la punta de lanza contra el coloso español. Padilla conocía cada recodo del lago, cada corriente oculta, como las cicatrices que adornaban su cuerpo, recuerdos de batallas pasadas. Al otro lado, en la imponente fortaleza que dominaba la entrada del lago, se encontraba Ángel Laborde, el capitán realista. Su linaje noble y su experiencia naval le habían inculcado un sentimiento de superioridad inquebrantable. Observaba con desdeñosa tranquilidad los preparativos de la flota patriota, convencido de que su poderío naval aplastaría sin piedad cualquier intento de insurrección. Subestimó la chispa revolucionaria que ardía en los pechos de sus adversarios, el genio táctico que bullía en la mente de Padilla. El 24 de julio de 1823 amaneció con una tensa calma sobre el lago de Maracaibo. El cielo, un lienzo de azules y blancos, pronto se tornaría un escenario de furia desatada. Alrededor del mediodía, cuando el sol alcanzaba su cenit, rompiendo el silencio con su intensidad, Padilla dio la orden largamente esperada: preparen las velas. Por la libertad de Colombia. Sus palabras resonaron en cada rincón de su pequeña flota, encendiendo la llama del coraje en cada marinero. La estrategia pudo más que la fuerza. El sol de aquel 24 de julio de 1823 se elevaba sobre el lago de Maracaibo, testigo mudo del destino que aguardaba. Frente al poderío naval de España, que orgullosamente hinchaba sus velas,
se alzaba la modesta pero audaz flota patriota, liderada por el almirante José Prudencio Padilla. 7 corazones de acero navegaban contra una veintena de navíos, la disparidad numérica palpable, pero la sed de libertad, inconmensurable. Padilla, hijo de estas tierras, conocía cada susurro del lago, cada corriente oculta que danzaba bajo la superficie. Su estrategia, tejida con la astucia del zorro y la bravura del león, no se basaría en la fuerza bruta, sino en la inteligencia y la oportunidad. Aguardó el instante preciso, el soplo del viento que se convertiría en el aliento de la victoria. Cuando la brisa favoreció sus velas, lanzó sus ágiles bergantines y goletas contra el gigante español, como aves de presa abalanzándose sobre su objetivo. Con una audacia que heló la sangre de sus adversarios, Padilla ordenó el abordaje. Consciente de la inferioridad de su artillería, apostó por el valor cuerpo a cuerpo, por el machete que silenciaría al cañón. Sus marineros, hombres y mujeres de diversa procedencia unidos por un mismo ideal, se lanzaron a la refriega con una furia indomable, escalando las cubiertas enemigas, sus gritos de libertad ahogando el estruendo de la batalla. Mientras el lago se teñía de rojo y el humo de la pólvora envolvía el cielo, la flota patriota ejecutaba una maniobra envolvente, cercando a los españoles, atacándolos desde todos los ángulos, desordenando su formación, sembrando el caos en sus filas. La moral patriota, alimentada por años de lucha y la visión de una nación libre, era un arma más poderosa que cualquier cañón. Y entonces, el lago estalló en fuego. Los cañonazos rasgaron el aire, sembrando el terror y la excitación a partes iguales. Padilla, con los ojos fijos en la flota enemiga, alzó su voz por encima del estruendo, al abordaje. Sus goletas, ágiles como halcones en picada, se lanzaron con una audacia sorprendente contra las pesadas fragatas españolas, verdaderas fortalezas flotantes. La estrategia era clara, la velocidad y la maniobrabilidad contra la potencia bruta. La San Carlos, el buque insignia español, un gigante de madera y cañones, se convirtió en el blanco principal. Los patriotas, con una ferocidad impulsada por años de opresión, la acercaron como lobos a su presa. El tableteo de los mosquetes se sumó al rugido de la artillería, creando una cacofonía ensordecedora. El humo denso envolvía las embarcaciones, dificultando la visión, pero no el ardor de la lucha. Los marineros republicanos, con el rostro ennegrecido por la pólvora, luchaban cuerpo a cuerpo, el acero de sus machetes chocando contra las armas enemigas. El hedor a sangre y pólvora se mezclaba con el acre aroma del agua salada. La cubierta de la San Carlos se convirtió en un infierno. Los cañones españoles, antes temidos, comenzaron a callar, uno tras otro, ante la embestida implacable de los patriotas. El coraje de hombres como el teniente de navío Rafael Tono, quien lideró un asalto audaz contra la batería principal enemiga, inspiraba a sus compañeros. Se aferraban a las cuerdas, saltaban de un barco a otro, la adrenalina borrando el miedo. 4 horas de una furia indescriptible. El sol comenzó su lento descenso, tiñendo el lago de tonos rojizos, reflejando la sangre derramada. Los marineros, con las manos quemadas y en carne viva por el calor de los cañones, exhaustos pero con los ojos brillantes de determinación, lograron lo impensable. Con un último esfuerzo, izaron la bandera tricolor de la Gran Colombia sobre los escombros humeantes de la San Carlos. El símbolo patrio ondeando victorioso era el grito silencioso de la libertad alcanzada. Si te está gustando este contenido no olvides suscribirte a nuestro canal y compartir, dar me gusta y coméntanos, ¿qué opinas de la batalla del lago de Maracaibo? ¿Crees que el almirante Padilla merece ser proclamado como un héroe latinoamericano? Padilla, erguido en la cubierta de su nave, su rostro curtido iluminado por la gloria de la victoria, alzó su espada. El silencio momentáneo que siguió al fragor de la batalla fue roto por su voz potente y emocionada. Hoy ganamos más que una batalla, ganamos una nación. Un rugido de júbilo se extendió por toda la flota patriota, un grito de liberación que resonó en las costas y se adentró en el corazón de la tierra firme. Con la derrota en el lago de Maracaibo, el dominio español en la Gran Colombia se desmoronó como un castillo de arena ante la marea. La noticia de la victoria se propagó rápidamente, encendiendo la esperanza en cada rincón del territorio liberado. España, herida en su orgullo y debilitada en su poderío, nunca más intentaría reconquistar estas tierras. Bolívar, el visionario de la independencia, pudo finalmente dirigir su mirada hacia el sur, sabiendo que el camino hacia la liberación del Perú estaba ahora más claro. José Prudencio Padilla, el héroe afrodescendiente que desafió las cadenas del destino, fue celebrado en su momento, pero las turbulentas aguas de la política a menudo olvidan a sus grandes hombres. Sin embargo, su legado perdura, navegando en la memoria colectiva de Venezuela y Colombia, un recordatorio constante de que la grandeza no conoce de cuna ni de color.
La batalla del lago de Maracaibo trasciende la mera confrontación naval. Es un testimonio de la capacidad del ingenio humano para superar la opresión, de la fuerza que reside en la unidad y la determinación. Es la prueba palpable de que aquellos que han sido marginados y silenciados pueden levantarse y escribir su propia historia con la sangre, el sudor y las lágrimas de su lucha. Un lago, aparentemente tranquilo, se convirtió en el crisol donde se fundió la libertad de un continente. Las mareas de la historia fueron irrevocablemente alteradas en esas aguas ahora sagradas. Y el eco de esos cañones, aunque silenciado por el tiempo, aún resuena en el alma de América Latina. Nos recuerda con fuerza inquebrantable que la libertad no es un regalo que se implora, es un derecho que se conquista con audacia, con sacrificio y con la convicción inquebrantable de que el espíritu humano es invencible ante la tiranía. El eco de esos cañones aún resuena, la libertad no se negocia, se conquista. La declaración del 24 de julio como el Día de la Armada tanto en Colombia como en Venezuela trasciende la mera coincidencia de fechas. Es un reconocimiento solemne y compartido del lazo histórico forjado en las aguas del lago de Maracaibo. Aquella victoria naval, liderada por el almirante Padilla, no solo selló la independencia de la Gran Colombia, sino que sembró las semillas de la libertad para las dos naciones que hoy honran ese legado marítimo. En cada aniversario, las armadas colombiana y venezolana conmemoran ese espíritu de colaboración y sacrificio de sus antepasados, recordando que su presente y futuro están intrínsecamente ligados por una historia de lucha y emancipación que continúa navegando en la memoria colectiva. El fragor de los cañones en el lago de Maracaibo hace casi 2 siglos resuena aún hoy, no solo como un eco de victoria, sino como un llamado profundo a la conciencia de colombianos y venezolanos. Aquellos hombres y mujeres, con la visión de Padilla y el espíritu indomable de Bolívar como guía, unieron sus fuerzas y su sangre para legarnos la libertad que hoy disfrutamos. Su sacrificio en esas aguas, donde nació la esperanza de dos naciones hermanas, nos interpela directamente, con qué fervor y unidad custodiamos hoy esa herencia. El ejemplo de nuestros antepasados nos exige trascender fronteras y diferencias, trabajando juntos para construir un futuro próspero y en paz para Colombia y Venezuela, recordando siempre que la libertad, una vez conquistada con tanto valor, demanda una vigilancia y un cuidado constantes. Suscríbete al canal para acceder a contenido exclusivo sobre historia, política y cultura, dale me gusta y ayúdanos a compartir.